O intermediate class pursuit tuwara nagapunta diri sa LYR Tagum City. GB Lim nangisog bay. GB Lim tuwara. Hala wow bay hala oy naghala kadagaghan ang rider. Wow, intermediate class pursuit in LYR Tagum City. Nakauna Roger Ates, ikadua Travis Lacno, GB Lim, Bon Gamboa, Galicia, Bibilio, Dave Imas, Malaka, Apit. Wow, grabe. Muna yan. Tuwara nakauna na Travis Lacno, galupad-lupad na. Roger Ates, Bon Gamboa, JB Lim, Halaka Galicia, agay. Overshot. Hoy. Grabe si Galicia makalupad bay. Hala. Grabe ka mga mamaw. Wow, G-triple ni Travis. Hala. Halaka, agay. Hala. Grabe kadikit nga laban. Tuwara. Hala. Grabe. Hala, tuwara. Op. Grabe. Travis Lacno, web na Travis. Agay short Roger Ates. Kapil gapo no. Grabe. Bon Gamboa, Galicia, Bibilio, Imas, Saburao. Grabe Roger Ates. Grabe ka mga mamaw. Intermediate class pursuit here in LYR Tagum City. Hala. Wow. Hoy. JB Lim versus Ken Flores. Daplane. Kala, tuwara. Nalubong na. Nalubong na sa Bolivar. Grabe Travis Lacno. Hoy, Dave Imas, ano nangyari? Wow, Roger Ates. Galicia on third. Yats! Nausawa na Yats! Hoy! Grabe pagkamama oh. Hoy, Bon Gamboa nawala. Battle of second. Battle of second. Roger Ates versus Galicia versus Bibilio. Outside. Tuwara. Let's jump sa brow. So waiting for checkered flag. Travis Lacno. Grabe ka mga mamaw. Dave Imas. Allah. Roger Ates, Galicia. Ay, Bibilio. Bunti ka ng mahapit. Checkered. Ikalima, jam sa buraw. JB Lim. Ken Flores.
Pagkabayuta gid oy. Pero tayo pagkabayuta yun. Okay, hindi ba? Prepare na, hindi ba? Prepare. Checker. Okay. DB Mas and Kit Morente. Grabe naman talaga, hindi ko makilala. Sa Buwan Gamboa.